Inundaciones repentinas que afectaron a la isla de Sumatra, en Indonesia. En un video se observa a un elefante intentando rescatar a un tigre que estaba siendo arrastrado por la fuerte corriente de un río desbordado, producto de las intensas lluvias que han golpeado la zona. Las imágenes muestran cómo el elefante, desafiando la violencia del agua, se aproxima repetidamente al felino, extendiendo su trompa en un aparente intento por ayudarlo a salir del cauce. Aunque el desenlace del incidente no ha sido confirmado por autoridades locales, el registro ha generado un fuerte impacto a nivel internacional, tanto por el riesgo extremo que implicaba la situación como por el comportamiento solidario del animal en un contexto de fenómeno natural.